tá dána ní ráiche bliain a chathe gobarlam. Chlárú síaltan na nínas táhachtaí stair na hÉireann. Ach le deanaí tá dána gairí tarseach agus caite. Tá printíiseach seolta agam aige le cabhrú leis, Clio. Tá bhain seo iontacha gachrad, ach tá sí Skype. Éonar an cantlach, pécal an cainteach. Gam bhfuil botún allward an taman seo. Dawn! Sha? Hi! Mr. Clio. Hioltid man chala naibbrú leat Brónam go mamáil. Ach bhí me an túram go mochan Countess Markievicz an seo fóscáilte. Céim fá bhfuil slúsa dad? Leis an stair a hochas. Mafar atá sin. Oh. Wel ítach. Ní bheith seo mar sin. Gael le béarm sa fágáil sachlú mar tá job nó ró eile le duna am. Mar sin inis gan fin Countess Markievicz an seo. A bí an chéad vampír buin an éarnach. Vampír? Maga, Tama. Ba Countess í ó Sligeach. A fós Pólainneach. Sin a fághfuil anam aice cos le vampír. A bin a méid tá rólas go faoi? Well, sin a méid a forma ó ma chéad chuirdacha dilín. Ó, an téidirlín. Mar sin, ní is go raibh sí mar bháil do chumann na mban? Agriíocht a hací le ceannachí na hÉireann? Ní rás. Tá sin cool. Sin cool. Gur chreid siad a linn Éirí Amach na Cásca? I nídeag... Nídeag séideag. Bán do chhlete. Sia. Tugach brehwáisiirí ach scuileach leihí mar gheall gur ban na bhíontaí. An taon buntaise a bháin le bheith a do bhean ag an am. Ceach bhfuil is an leirid sin fua? Oh, glítar leabhar Seansar chuú sean lads ag leabhart faoi? Bhfuil chola má tusa ag leabhart faoi. Tá chola. Inis thom níos mó fua mar sin. So. Rugadh Constance Gore-Booth in Londain sa bhliain 1868. Tiarnaí talún Protastúnach is Sligeach a bhí na Tailach. Chuir sí spéis a fulla tíocht mar gheall ar na suffragéidí. Daoine a chuaigh man feachtas ar son ceart a vótála na mban. Fós sí Pólainneach agus thóg sí anam. Bhí bainteaí le harm cartha na hÉireann, fórsa sóisialach poblachtach a chus an ibrithe le linn an achtas fríochúnta in 1930. Stalk óhór i Átha Cliath. Bhí si gníomhach i gisneacha anra mar ní minic a bhí airgid ag na hibrithe chun na daileach a bhathú. In 1970 scuileach Sair Brisbane, dréistí Portachalacha in Éirí Amach na Cásca. Tógach í mar theachta parlamente de hin féin I dóchan 1980, agus bí an chéad bhean í a tógach mar theachta parlamente. Ceapach í ina hara le pórtaí an lucht oibre agus í ag deile le rudaí ar nós cearta na haibrithe. Curc sa frisúní roinntá uaireanta le linn na Sraith seo. Chuir sí a gcuine chunra 95 leis an mratan, agus í faragach faoin mhíric gur bhanach éire in imprach na bratainine. Scuileach séirí ar deire, nuair a sucraí sus cogaigh idir an IRA agus fórsaí na bratainine. Dág sí sin féin nuair chur éimeann de bh léire tús lena fórsaí nua fína fóil. Tógach í ina teachta dála in 1957 ach cailleach í garage in dhéag sin. Bhain sí an leirid sin amach. Gnáirim héin leisciúlanis. Well, leis an inspráid sin barham imacht agus mórrang éclips na gréine bhúna. Rinne si dut céin fá go raibh siad do ostú? Ní rinis. Banan an solda sin le drám na galtacha. Tuige. Is cuma. OK, slán. Countess Markievicz, bhliain de Éirí le Donn. Rinne má dearmad ar mo chluasaid. Agus smálam de chanúns vampír.